On loge à la nuit. Aventurier conduit par le louche destin pour y passer la nuit jusqu'à demain matin. Entre à l'auberge Louvre avec ta race empire. Molière te regarde et fait signe à Shakespeare. L'un te prend pour Scapin, l'autre pour Richard III. Entre en jurant et fait le signe de la croix. L'antique hôtellerie est tout illuminée. L'enseigne, par le temps sali et charbonné, sur le vieux fleuve Seine, à 2 pas du Pont-Neuf, crie et grince au balcon rouillé de Charles IX. On y déchiffre encore ces quelques lettres. Sacre. Texte obscur et tronqué. Reste du mot massacre. Un fourmillement sombre remplit ce noir logis. Parmi les chants d'ivresse et les refrains mugis, on rit, on boit, on mange, et le vin sort des outres. Toute une boucherie est accrochée aux poutres. Ces êtres triomphants ont fait quelques bons coups. L'un crie « Assommons-nous » et l'autre « Empochons tout ». L'autre agite une torche aux clartés aveuglantes. Par place sur les murs on voit des mets sanglantes. Les mets fument, la braise au fourneau emporpré flamboie. On voit aller et venir affairés des taches à leurs mains, des taches à leurs choses, les riancés marmitons, les nisards gâtent sauce. Et derrière la table où sont assis Fortoul, Persil, Pietri, Carlier, Chaput, Capitoul, Ducos et Magne, au meurtre ajoutant leur paraphe, Forêt dont a bondi l'on change l'orthographe, Rouer et Radetzky, Hainaut près de Drouin, le port Sénat fouillant l'ordure du groin. Ces gueux ont commis plus de crimes qu'un évêque n'en bénirait. Explore, analyse, dissèque, dans leur âme où de Dieu le germe est étouffé. Tu ne trouveras rien. Suis-je donc entrecoiffé comme Napoléon, botté comme Macaire. Le général Bertrand te précède. Tonnerre de bravo, crie de joie aux hurlements mêlés. Les spectres qui gisaient dans l'ombre échevelée te regardent entrer et rouvrent leurs yeux mornes. Autour de toi s'émeut les seins des maritornes, à beaucoup de jargon mêlant un peu d'argot. La marquise Toinon, la duchesse Margot, rit au cœur de verre, au regard d'escarboucle. Maître, es-tu la régence? On poudrera ses boucles. Es-tu le directoire? On mettra des madras. Fais, au bel étranger, tout ce que tu voudras. Ton nom est Million, entre, autour de ces belles colombes de l'orgie, ayant toutes des ailes, folâtres soins, Mongy, Turgot et Daguesseau, et Saint-Arnaud qui vole autrement que l'oiseau, aux 3/4 gris déjà, rébelle, le trébiquaire, prend foule pour un curé dont Cibourg est vicaire. Regarde, tout est prêt pour te fêter, bandit. L'immense cheminée au centre resplendit. Ton aigle, une chouette, emblasonne le plâtre. Le bœuf peuple rôtit tout entier devant l'âtre. La lèche frite chante en recevant le sang. À côté sont assis, souriant et causant, Magnan qui l'a tué, trop long qui le fait cuire. On entend sa chair pétiller et bruire, et sur son tablier de cuir, joyeux hélas, le boucher Carolet fourbit son coutelas. La marmite budget pend la crémaillère. Viens, toi qu'aimes les Juifs, que l'Église éclaire. Espoir des fils d'Ignace et des fils d'Abraham, qui t'en va vers Toulon et qui t'en vient de Ham. Viens, la journée est faite et c'est l'heure de paître. Prends devant ce bon feu, ce bon fauteuil, ô maître. Tout ici te vénère et te proclame roi. Viens, rayonne, assieds-toi, chauffe-toi, sèche-toi. Sois bon prince, ou brigand, ou fils de la créole, dépouille ta grandeur, quitte ton auréole. Ce qu'on appelle ainsi dans ce nid de félon, c'est la boue et le sang collés à tes talons. C'est la fange rouillant ton éperon sordide.
Les héros, les penseurs portent, groupes splendides, leur immortalité sur leur radieux front. Toi, tu traînes ta gloire à tes pieds. Entre donc, ôte ta renommée avec un tire-botte. Vois, les grands hommes nains et les gloires nabotes t'entourent en chantant. Ô tempo cette-île, ce bœuf rôti pour toi, mon pas, ton nègre est là, et le Japon dans sa neige au coin du feu. Baroche, viens te lécher les pieds, tout en tournant la broche. Pendant que dans l'auberge il trinque à grand bruit, dehors, par un chemin qui se perd dans la nuit, attend son lourd cheval dont le pas se rapproche, muet, pensif, avec des ordres dans sa poche, sous ce ciel noir qui doit redevenir ciel bleu, arrive l'avenir, le gendarme de Dieu.